laˇ. Taˇ pehˍ tuˬ lo htaˇ kaꞈ, ngaˬ taˇ pehˍ. Gaˇ ve, a hpehꞈ jaˇ chi, a hpehꞈ jaˇ chi. A shu beˇ ve liˇ laˇ kuˬ ciˉ mehˍ. A mehˍ, naˇ mehˍ, naˇ mehˍ. A mehˍ. Teˇ, nyiˇ, shehˆ, go. A ceh vaˇ cawˬ te mehˍ, a ceh vaˇ cawˬ te, miˇ kiˇ miˇ niˇ kiˇ. Neˇ geh viˉ taˍ fiˉ viˉ mehˍ fiˉ ve maˇ pehˍ le a mehˍ. Taˍ fiˉ viˉ mehˍ neˇ niˇ kiˇ. Nawˬ hk'e mehˍ ngaˬ la ngaˬ la nyi te pa, a lo te viˉ te te ngaˬ la mehˍ. Hk'e g'awˇ mehˍ laˇ lo mehˍ teˇ mehˍ suh. A shu maˇ viˉ, a shu maˇ viˉ chi pehˍ la. Miˇ kiˇ miˇ kiˇ. A shu pehˍ la le. Thank you. Naˬ beuˬ g'aw teˇ laˇ mehˍ, a shu shiˍ ve chi hpaˇ la mehˍ. Chi liꞈ hpu law k'oˆ ve yoˬ. Mehˍ, hk'e ve shehˆ hpu hk'aw liˇ taˇ htawˇ mehˍ, htawˇ ve tawˇ toˇ lo mehˍ. Taˇ hk'oˆ shaˉ ve. OK, chi awˬ ve liꞈ hpu hk'aw ve lehˬ, nyi liˇ bon yaˇ hpehꞈ pa taw nyi a caˇ kaˇ nyi tuˬ piˇ leh, chi teˇ awˬ liꞈ hpu hk'aw ve na ngaˬ awˉ lo maˇ g'awˬ, liꞈ hpu leh lehˬ hpaˍ hk'aˬ nyi kuˉ cawˬ le leh kuˉ peˬ, nyi kuˉ peˬ ve awˬ suhˍ hk'aˬ nyi kuˉ leh awˬ peˬ hk'aˬ nyi kuˉ mehˍ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ taˇ kuˉ daˇ mehˍ. Leh nyi shiˍ leh k'oˆ ve, laˇ k'awꞈ chi hk'e te k'oˆ hk'e te maˇ cawˇ ve teˇ pawˆ teˇ g'aˇ k'awꞈ chi teˇ g'aˇ kuˉ ve a. OK, na la k'oˆ mehˍ. Liꞈ hpu leh lehˬ hk'aˬ nyi kuˉ cawˬ le. Awˬ peˬ hk'aˬ nyi kuˉ le. 39, awˬ suhˍ. OK, yawˇ g'a mehˍ. This is the grand prize, just a little. OK, piˇ ve maˇ g'a ve. Teˇ pa maˇ te la, teˇ pa. Teˇ pa maˇ te teˇ la yoˬ. Set, go! Chi ve teˇ ve laˇ shawˍ yiˉ cawˬ mehˍ le. Naˍ jaˇ ma. Use your teeth. Like that. Go up. Go, Auntie. Auntie, don't tell her to eat it. Use your strength. I can't turn my strength. Mom, hurry! Mom, she's walking. Hurry up, Mom! Mom, hurry! Hurry up, Mom! Hurry! Look, you ate the whole apple! First, second, third, first, second, third. Sheh lehˉ ve uiˍ teˇ g'aˇ pehꞈ, naˬ teˇ g'aˇ pehꞈ, teˇ g'aˇ pehꞈ mehˍ laˇ. Shaˍ nyiˇ ma leh ve maˇ pehꞈ ce teˇ hpaˍ. Sheh lehˉ leh g'a shiˍ taˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ g'aˇ ngaˬ laˇ mehˍ laˇ lo. Hk'e te, teˇ g'aˇ te htaˇ, teˇ g'aˇ te, cawˇ hk'e te. Ngaˬ leh kehˬ te, a shu g'a ve le mehˍ. Hk'aˬ le, ca g'a ve laˇ teˇ laˇ. Aˬ cawˇ awˬ teˇ hpaˍ, awˬ leh ve, hk'aˬ ve teˇ hpaˍ tiꞈ chi k'oˆ la teˇ ve awˬ cawˇ awˬ teˇ hpaˍ, awˬ meh a hpehˇ lonˉ nawˉ ve a hpuˇ hk'aˇ ve k'awꞈ chi teˇ hpaˍ, hk'aˬ la teˇ ve. Chi teˇ hpaˍ miˬ ceˇ, chi teˇ hpaˍ. Hk'e te leh shiˍ g'a ve cawˬ hu ve. One, two, go. Wait, hold on, hold on. Oh my God, hurry up. Nobody's cheating, hurry, go. One, two, three. Yes, second, third. Okay, again.